Babanın katili iktidar halka hesap verecek. Dersimde yanan ciğerimizdir. Dersimde yanan ciğerimizdir. Dersime uzanan eller kırılsın. Dersime uzanan eller kırılsın. Yanıyor. Dört bir tarafı yangın alevine dönüştü. Bizim ciğerlerimiz yanıyor orada. Biz keyfi olarak burada durmuyoruz. O yüzden biz bugün burada toplanmamızın sebebi tamamen coğrafyamızın küle dönüşmesidir. Hepinize teşekkür ediyoruz. Yani lütfen bizi anlayın. Yanıyor diyeceğiz arkadaşlar, yanıyor diyoruz. Munzur! Yanıyor! Munzur! Yanıyor! Eli! Yanıyor! Kutuda! Yanıyor! Munzur! Yanıyor! Ali Boğazı! Yanıyor! Ali! Yanıyor! Yayla günü! Yanıyor! Kutuda! Yanıyor! Eli! Yanıyor! Dersimde yanan ciğerimizdir. Dersimde yanan ciğerimizdir. Dersimde yanan ciğerimizdir. Devlet yaktı, medya sustu. Devlet Bizlerin ciğerleri yanıyor. Ormanlarımızın içindeki yüzlerce, binlerce, belki milyonlarca dörtlü böcek yumurtalarıyla birlikte bir soykırım yaşanıyor. Onların o sessiz çığlıklarının tanığıyız. Tarih hafızalarımızın derinliklerine izler bırakarak yazıyor. Bizlerin gözümüz gibi baktığımız Dersim'deki ormanlarımız politik olarak yakılıyor. Dersim acılara tanıklık etmiş bir şehirdir. Bizler 38'i yaşadık. Nice dağ taşta acılarımızın izleri devam ederken 93-94'te köylerimiz boşalttı. Şimdi de güvenlik gerekçesiyle bizlerin ormanlarımız yakılıyor. Ormansız bir gelecek düşünemiyoruz. O ormanların içindeki dörtlü böcek bizim için kutsaldır. Biz atalarımızdan şunu öğrendik. Toprak evlerde yaşarken böceklerle hatta yılanlarla birlikte yaşamıştık. Atalarımız onları öldürmemize izin vermiyordu. Çünkü tüm canlıların yaşam hakkı olduğunu ve onların da yavrularının onları beklediğini söylüyordu. Dostlar, biliyoruz Sur yanıyor, Lice yanıyor, Gabar yandığı gibi Karadeniz'de, Akdeniz'de, Antalya'da, buralarda da rant uğruna bilinçli olarak birilerini peşkeş etmek için yakılıyor. Biz bunları nasıl durdurabiliriz? Biz bunları yaşatmak için ormanların dayanışmasıyla durdurabiliriz. Dostlar, bizler gelecek yarınlar için, bizlerin nefesi olan ormanlar için birlikte mücadeleyi yükseltelim. Biliyoruz Dersim'in ormanlar asidir. İlkbahar geldiğinde onlar inadına daha da filizlenerek gür bir şekilde açacaktır. Ama bizim kutsallarımız, gitmek istediğimiz yerler izin verilmiyor. Nasıl ki herkes için bir cami kutsalsa, Hristiyanlar için kilise kutsalsa, Dersim'deki Aleviler için de o Jarut diyarları kutsaldır. Bunların yok olmasına izin vermeyeceğiz. Hep birlikte bunlara yaptıklarına dur diyeceğiz. Karadeniz'den Bakırtepe'ye, Bakırtepe'den Sur'a, Sur'dan Dersim'e doğası ve yaşam alanları için mücadele edenleri buradan selamlıyor. Türkiye halkları için gelecek güzel günlerde hep birlikte mücadeleyi yükseltelim diyoruz. Doğayı yakanlar insanlığı yakıyor. Doğayı yakanlar insanlığı yakıyor. Geniş ormanlık alanlar devam eden operasyonlarla birlikte imha ediliyor. Daha önce defalarca yaşandığı gibi bir kez daha ormanlarımız yıkılarak coğrafyamız yaşanılmaz hale getirilmeye çalışılıyor. Geçmişte olduğu gibi ana akım medya bu felaketi görmezden geliyor veya görmezden gelmesi sağlanıyor. Yine geçmişte olduğu gibi devlet gücüyle
Dersimlilerin kendi imkanları ile yangınları söndürmesi engelleniyor. Dersim coğrafyası güvenlik bahanesiyle yapılan ve yapılması planlanan baraj, HES projelerinin tehdidi yetmezmiş gibi bir de artık sistematikleşen orman yangınlarıyla yok edilmeye çalışılıyor. Devlet ve rantçı sermaye el birliği halinde Dersim'i öldürüyor. Bu nedenlerdi ki orman yangınlarını söndürülmek yerine genişleyerek devam ettiriliyor. Bu nedenlerdeki ki Dersim'de tüm yaşananlar Türkiye kamuoyunca bilinmesine ve ortak bir duyarlılık geliştirilmesi engellenmeye çalışılıyor. Dersim'i yakanlar halka hesap verecek. Dersim'i yakanlar halka hesap verecek. Bu kapsamda Pulum ilçesinde bulunan Meşi, Rabat Tepesi karşısındaki Mezra Köyü, Uzunevler Mahallesi ve Kaymaztepe, Dereboyu Köyü civarı, Hozat'ın Boydaş mevkii ve Ali Boğazı bölgeleri, Dersim'in Nazmi ilçesi, merkeze bağlı Sarıtaş, Doğantaş mevkileri, keza Ovacık ilçesi, Elazığ, Karakoçan, çıkartılan bu sistematik orman yangınlarıyla çok yönlü bir felaket yaşanıyor. Ama buna rağmen bölgemizdeki karşıya çıkarılan orman yangınları acımasızca ve hukuksuzca devam ediyor. Geçmişten günümüze bölgemizde yaşanan her çatışmanın ya da sürdürülen her operasyonun ardından orman yangınları kasten çıkarılarak terörle mücadele edildiği ileri sürülüyor. Oysa yapılan şey Anadolu'nun binlerce yılda oluşmuş olan bu önemli orman ekosisteminin tükenmesine yol açacaktır. Biz Dersimliler ve Dersim dostları olarak orman yakmakla hiçbir sorunun, hele ki toplumsal sorunların çözülemeyeceği çok iyi bilmekteyiz. Çözüm kendi doğasını tahrip edecek denli büyük bir akıl tutulmasıyla sosyolojik gerçeklerle savaşma inadını sürdürmek değil, barışı ve evrensel hukuku sağlamaktır. Ancak barış ve hukukla uyuşmaz hayallerini Türkiye'ye dayatanlar tam aksine yapıyor. Bu kapsamda Dersim halkı ormanları yıkılarak, barajlarla kuşatılarak, siyanürlü altın faaliyetleri geliştirilerek ve köyleri boşaltılarak terbiye edilmek isteniyor. Böylece istiyorlar ki Dersim yaşanılmaz hale gelsin, insansızlaşsın, çaresizlikten Dersim'de yaşamaya devam edenler de kimliğine, haklarına, doğasına sahip çıkmak yerine boyun eğsin. Ancak boşuna Dersim halkı hakları yanı sıra doğasını da koruma seferberliğini sürdürecektir. Üstelik sadece kendi doğasını değil, rantçı sermayenin gerçekleştirdiği diğer yağmalara ve tahribatlara karşı bütün bir Türkiye'nin doğasını savunacaktır. Bizler biliyoruz ki aynı devlet zihniyeti 1938 katliamının benzerlerini devam ettirmektedir. 1980'lerde yapılan sürgünler, 1994'lerdeki köy yakmaları ile toprağından koparılan Dersim halkı bugün de ormanları ateşe verilerek zorunlu göçe zorlanmaktadır. Orman bölgesinde yaşamını sürdüren köylülerimizin ormanlık alana girmemesi, ormanlık alanı bir bütün olarak kullanamaması ve yayla yasakları bunun açık örneklerindendir. Devletin bu kabul edilemez faşist katliamcı politikalarını şiddetle kınıyor ve faşizme teslim olmayacağımızı açıkça beyan ediyoruz. Halkımızla birlikte mücadelemizi yükselteceğimizi açık yürekle tüm kamuoyuna deklare ediyoruz. Bu kapsamda bizler Kaz Dağları'nda 4 ayrı noktada Antalya'nın Kemer ilçesine bağlı Kuzudere mahallesinde çıkarılan yangınlara karşı da duyarlılık dayanışmamızı iletiyoruz. Çünkü bu yangınların hiçbirinin tesadüf olmadığını, farklı kimlikli halkların iması ve doğanın bir kar alanı olarak istismar edilmesinin sonucu olduğunu biliyoruz. Esasen bu yangınlarla ilgili olarak devletin hiçbir kurumunun açıklama yapmaması ve toplumun konuya ilişkin bilgilendirilmesinin engellenmesi de bu kıyılardaki sorumlulukları göstermektedir. Bu kapsamda bizler gerilim politikalarının, doğanın tahribinin, inançsal ve etnik asimilasyonun ve operasyoncu siyaset tarzının derhal durdurulmasını talep ediyoruz. Orman yakmalara, köy boşaltmalara, barajlara, HES'lere, ormanların ev sahibi hayvanların kovulmasına hayır diyor ve tüm Türkiye halklarını dayanışmaya davet ediyoruz. Huzur, özgür, akacak. Huzur, özgür, akacak. Huzur, özgür, akacak. Huzur, özgür, akacak. Yanıyor diyeceğiz arkadaşlar. Huzur, yanıyor. Dersim, yanıyor. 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 Hasip, yanıyor. Kutup
Aksa